Step 3, think grow hard about what you wanna be. Step 4, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Siapkan alat dan bahannya. Aku gunakan benang poly cherry Onitsuka hooknya 4/0 dari Tulip. Buat magic ring, lalu buat 1 rantai dan 6 single crochet di dalam magic ring. Tarik benang yang pendek dan eratkan, satukan dengan single crochet yang awal. Buat 2 single crochet di dalam 1 lubang atau single crochet increase atau single crochet INC. Beri penanda untuk awalannya ini ya. Lalu buat single crochet INC 5 kali lagi. Jumlahnya menjadi 12 single crochet atau 12 stitch. Baris ketiga langsung digabungkan dan buat pola single crochet INC, 1 single crochet diulang sebanyak 6 kali. Baris ketiga jumlahnya ada 18 stitch. Baris keempat langsung buat pola single crochet INC, 2 single crochet diulang sebanyak 6 kali. Baris empat jumlahnya 24 stitch. Baris kelima buat pola single crochet INC, 3 single crochet diulang sebanyak 6 kali. Baris kelima jumlahnya 30 stitch. Baris keenam buat 1 single crochet di setiap lubang rantai. Jadi mulai dari baris keenam jumlahnya sama ya, ada 30 single crochet atau 30 stitch. Untuk baris 7, 8, 9, 10, dan 11 caranya sama, buat 30 single crochet. Jadi buat 5 baris lagi single crochetnya ya. Setelah sampai di baris 11, single crochet yang terakhir ini diselesaikan dengan benang warna lain. Di sini aku gunakan warna putih. Untuk baris ke-12, kita mulai jalan dengan warna putih. Baris ke-12, buat pola 1 single crochet, 1 rantai. Lewati 1 lubang rantai. Diulangi sebanyak 15 kali. Untuk benang yang warna hijau, bisa diputus benangnya dengan korek. Untuk baris ke-13, satu rantai yang terakhir ini dilewati ya, dan kita langsung masuk di rongga atau di bagian satu single crochetnya tadi, buat 2 single crochet di dalam satu rongga. Jadi buat 2 single crochet sebanyak 15 kali.
Untuk baris ke-14, buat 1 single crochet di setiap lubang rantai atau buat 30 single crochet. Kalau untuk baris 15 sampai baris ke-20, buat 1 single crochet di setiap lubang rantai atau buat 30 single crochet sebanyak 6 baris. Sudah selesai di baris ke-20, langsung kita mulai menggabungkan ya. Gabungkan kedua rantai yang pertama dengan slip stitch. Lewati satu lubang rantai dan kita gabungkan rantai berikutnya dengan membuat 2 double crochet. Dua rantai, 2 double crochet di lubang yang sama. Lewati satu lubang rantai dan satukan dengan slip stitch. Lalu bisa diisi dengan dacron terlebih dahulu ya. Lanjut lagi buat slip stitch sebanyak 3 kali untuk menyatukan lubang rantai berikutnya. Lalu buat 50 rantai untuk talinya. Satukan di rantai yang sama dengan slip stitch. Lalu buat 3 slip stitch di lubang rantai berikutnya. Lewati satu lubang rantai, buat 2 double crochet, 2 rantai, 2 double crochet di dalam satu lubang. Lewati satu lubang rantai dan satukan dengan slip stitch. Putus benangnya dengan korek, rapikan sisa benangnya. Untuk talinya buat slip knot, lalu buat 100 rantai atau bisa dibuat sepanjang yang kalian inginkan. Setelah selesai putus benangnya dengan korek, lalu dipasangkan ke bagian rajutannya tadi ya, dimasukkan ke baris 11. Dan sekarang gantungan kunci rajutannya sudah jadi. Terima kasih sudah mengikuti video ini. Semoga suka dan bermanfaat.